sekundil Ureni Kumees endale. Ja tuleb väga ootlik pall sinna värava alla, aga Kolobjov ja Vilov ei suuda kahe peale seda väravasse saata. Just kui oli liipin uuesti palliga, võtab julgelt ette. Võtab ette ja läheb nagu postist mööda Inalast ja tuleb ka selline terav varbeku poole peal ja kõik nende mängid on hästi markeeritud. Ja nüüd on hästi hea võimalus Volodinil. Ja ta Vilovile ja Vilov paneb selle palli võrku. Savitski siin magas selle olukorra natuke maha, et ta Vilov tema pealt maha tuli ja... Ja Vladimir Vilovil siis teine värav selle turniiril. Marek Kaljumäe on praegu markeerimata ja saabki palli ja lööb. Aga Savitski sai näpud nüüd vahele ja lõp... Ja nüüd on omakorda info, et vaatad 4-1 vastu. Ja suudavad ära lahendada. Ja tõete, Aksebi ka hoopis sai.